Wek cuk lëu kɔc daai South Sudan Big Bell, täŋ piɛth de cieŋ ë Jiëŋ, cieŋ thɛɛr lɔ cieŋ jut bɔ̈, ɛn ke Maliɛ Deŋ, raan tök ënën, Uncle Kɔŋɔdït. Aŋot bï rik lueel ke man, yï lë bä rik lueel ku buk la tueŋ na juɛɛda. Ee, yen an cɔl Kɔŋɔr Deŋ Gäräŋ, William Kɔŋɔr, Kɔŋɔr Deŋ Gäräŋ. Ee, yen Uncle William Kɔŋɔr Deŋ Gäräŋ, yïn ca loor ku yïn ca leec në dhaman piɛth ca yen wok. Yïn raan daai köl cï köölë, duɔ̈m bï gäi ka thiëc yï kueek, aa ka wun thɛɛr ke kuc keek cieŋ ë Jiëŋ, ku keek aa loi röt ëmënë, ku kɔ̈k acï röt looi ëmënë. Yïn Uncle, yïn ka bä yïn thiëc në cieŋ ë Jiëŋ yic thɛɛr wään. Lɔ̈ɔ̈r, ye lɔ̈ɔ̈r kënë yïn ye lɔ̈ɔ̈r thɛɛr, kuɛr kuɔ, ama deŋ lɔ̈ɔ̈r kɔ̈k ë tɔ̈u? Lɔ̈ɔ̈r tueŋ, ë bï kac nhial, ë tïp, ë cɔl tïp. Ku ka deŋ ayäu yäu. Alë ba lueel ku luɛɛl, diɛt ke Jiëŋ, adeŋ dorɔ, ë ka ke duɔ̈ɔ̈r. Adeŋ cuööt, ë ka ke tɔŋ, bï kɔc ke tɔŋ, ba dït, dïn acök tök, ba kiɛt. Ku ka deŋ ayäu yäu. Diɛt ai diɛt. Diɛt ke tɔŋ ë cuööt. Can kɔc ka lɔ tɔŋ. Dorɔ, ë bï kɔc duur. Bï kɔc duur. Ayäu yäu, ë kë wën nyɔn kɔc ka rin ŋau, kɔc ka ë tïp. Kë tɔ̈, kɔc ka jɔt tɔ̈u lɔ thar. Kɔc ka lɔ thar ku jɔt diɛt ker. Diɛt a jɔŋ ke ket tɛ̈n. Ë të ye Jiëŋ, ë kakë, aa ka bïn ke lɔ̈ɔ̈r. Ë ɣɔn thɛɛr kënë, adeŋ kë ye cɔl mut. Aye kɔc röt jɔ̈ɔ̈r kum. Aduut mayɔmdiä, yo. Aye cɔl mut kënë. Kakë aake ye kuarkuɔ. Aake ye diɛt, ke ye cɔl tïp, ë yen mut, ku yäu yäu. Ke kakë, aake të ye diɛt thïn. Na wën jɔm bɛ bɛ̈n riny cɔl Madiŋ, ŋa jɔ kɔc bɛ la nhial, ë ye diɛt, ku Madiŋ acï lɔ juëc bɛ̈i, mɔr yup rɛɛŋdiɛ̈. Ë ka ye Nuɛɛr kɔc laat, ŋen cuɔr ya wei, ke të ye ke käŋ ke luɔi thïn, aye raan yom puɔ̈n. Akënë atɔ̈u ya. Adeŋ kë ye mer alë. Ai. Kënë mony dï ye ka liep kënë moc ba, ë cök kënë mony dï ye ka liep kënë moc. Ë lɔ̈ɔ̈r kën, ku jɔ na dïn awën, ë ye kɔc cök cök ciɛɛr. Ai, aye kɔc ke cök ciɛɛr. Ku ka de dïn, jaŋ jaŋ Bor ala bɛ̈n de lɔ thɔ, jaŋ jaŋ Bor ala bɛ̈n Mangala, mɔr cï tuŋ. Madiŋ. Acï bɛ̈n dɛŋ la lɔ, acï lär juëc, acï ke bɛ bɛ̈ɛ̈r. Ku ye kɔc, awu ye dau, atɔ̈ ya dɛŋ, ë të ye nyïïr, ku jɔŋ guaak, ku jɔn nya jɔ yï bɛ̈n lɔi, awu ye dau. Au cu rɔ tɛ̈n cu rɔ. Madiŋ kë bï ke ka. Lor kë bɛ bɛ. Bɛ bɛ riny cɔl Akuɛi man en cɔl adï Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Deŋ Magɔ̈k, Madiŋ acï bɛ̈n ka juëc, acï ke bɛ̈n cak arëëtic. Ka ke lɔ̈ɔ̈r. So, ë biäk de lɔ̈ɔ̈r ë kën. Yen, yïn cuk lec arëëtic, ɛn ë wël piɔ̈u guɔn cak lok, dam lɔ̈ɔ̈r ë run ëmënë, yïn cï daai ëmën, yïn cï a raan dït. Ye tïŋ lɔ̈ɔ̈r deŋ të leen thïn kuɔ, ye tïŋ ke tɔ̈u ë cieŋ në thɛɛr ɣɔn ë Jiëŋ ëcë. Lɔ̈ɔ̈r ëmën ë lɔ̈ɔ̈r ë kɔc ke thaa pɛ̈n piny. Ku jɔ liɔ̈ɔ̈k acïn yɔt cï kë ɣɔn aa ye looi riɛn. Bï piäi, aye töŋ de ka ye kɔc ke riɛn, aye ka ye riɛn. Aye ka ye, ku lɔ̈ɔ̈r ëmën aye kɔc röt jɔ pɛ̈n piny. Acï rɔt waar. Cï rɔt waar, aye cɔn dergen. Mɛn lɔ bɛ̈n në biäk de yï ciɛɛr tɛ̈n kën Aliap. Ë lɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n ëmën. Akɔɔr bï lɔ̈ɔ̈r awën ye ka ye lëu ɣɔn, yen ë gɔl Madiŋ. Akɔɔr bï cuɔ wei ëmën. Kënë, ake dɛŋ të dhatu të Madiŋ. Kënë an can piŋ. Kɔc cï ke kɛ̈ɛ̈k ke lɔ̈ɔ̈ric. Can anɔŋ kɔc kɔɔr bïk röt pɛ̈n piny ku diëër ke lɔ̈ɔ̈r ë mäthia. Ku ka dɛŋ kɔc kɔɔr bïk yɔn nhial ke cï ke Mayɔ̈k. Ë cɔl Mayɔ̈k rin. Aywa. So, kakë, laar cï bɛ̈n ëmën, mana akɔɔr bï rɔt waar. Okay. Ku acïn dɛ cï bɛ̈n bɛ cak, ë yen ë dergen ëtök. Yen apuɔth. Aba lëu wok kaman, dhaman wan tɔ̈u yïn kë ye raan piny. Wëi la keny adï, ku wëi la gɔ̈k adï, ku raan ë dhëŋ adï, bï raan jɔ tïŋ raan kën, ë raan thii ku ë jɔ cuk piath, ë raan ë wëi la ŋɔ̈ɔ̈r adï. Ee yen, ŋɔ̈ɔ̈r ë raan ŋɔ̈ɔ̈r, yïn rɔt juiir, yïn cï riɛŋ ŋaai ku acakë tääu tën, yïn cï ajiɛɛk acakë tääu tën, tuŋ ku akɔ̈ɔ̈nku, ku guɛ̈tku, au na ye raan de maguɛɛr ke yïn thɛ̈u kuën ë cɔm maguɛɛr, na ye raan de ayör ke yïn thɛ̈u ayör, na ye raan de kec ke yïn thɛ̈u kec. Na cïn ke guɛ̈tkë, ke yïn dhun cï ba tuŋ kuɔn ka kɔn ba ke tääu ku tɔŋdu, ku ka kuɔn ku nyɔn jɔ yï nyin yɔm, ba tɔi ba miu ba tääu ëtën ku git, au ba yï nhom git en na rou, ku miömdu aca looi wudï, acï ŋuɛt, ake, can aye ɣäu keth, bï rɔ wany bï thiɛr. Tɛ̈n, ke yïn, yïn nyɔn, yïn jɔ lɔ wut, ku jɔ diɛt kuɔn awën cïn ke miɔɔrdu, ku cïn ke wuur, ku kuandu cïn ke piɔ̈ɔ̈ny, jɔ ke lɛ̈k wur, bï ke ket. Ba ke ja ker tɛ̈n, abï yïn nyai yï jɔ tïŋ, ë dhëŋ cïn dhëŋ, au miɔɔrdu, yïn cï lök ɣɔɔc, ka cï wuk ke luɔi yïn, ku dhoor, ku miɔɔr cï tɔi nɔm, ajɔ yïn ke kuat, ajɔ ke piɔ̈ɔ̈ny. Tɛ̈n ajɔ daai në yïn, yïn ka deŋ, në yï can awuɔn, ye ke ket, ku jɔn a kɔc, ke yïn acuɔɔr ku ban piny coore, ku në ya luɛɛn aya nhiaak kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈r. Ee raan ë cɔl, ë mɔny dhiɔ̈ɔ̈k en ka këtë ya. So, aye yïn kɔc jɔ lɛi nɔm, ku lɛi nya nɔm, ku lɛi miɔɔrdu nɔm, ku ka kuɔn ke dhuëëŋ cï ke luɔi yïn. Au yïn cï riɔ̈ŋ lɔ̈ŋ në tɔŋ de ŋɛk. Ai. Yïn cuk lec arëët, në wël piɛth ɣɔn cä lueel. Uncle lɔŋ ani ŋɔri ba thiëc, can ke yok looi tënë, ë jam ë Jiëŋ en ë kɔɔr ku buk ka thɛɛr ke Jiëŋ, buk ë tääu röŋden. Mɛn wään ë Kakuma, raan thii aye dïïl, ku tɛ̈ɛ̈u cieŋ apiɛth, ku lec kɔc pan ë Nyathok. Ku mɛn cï wo bɛ̈n piny ë Kenya, cï mɛn yï Kenya të cï wo bɛ̈n, ë telephone yen ë kɔc gɔ̈k thïn. Ba da wëi gɔ̈k adï ɣɔn? Gɔ̈kda, ke piɛth arëët. Gɔ̈kda ka acie looi telephone. Yïn rɔt jɔr ba lɔ, bï nɔ nyuɔ̈ɔ̈c baai. Na cï nyuɔ̈ɔ̈c, ke yïn ya ba nïn, au yï nïn ayek dɔm ku luel a, cï man na cï lɔ̈ɔ̈r, cï lɔ̈ɔ̈r aye diɛɛr. Na cï lɔ̈ɔ̈r diɛɛr, ke tënë ŋa bïn nya tïŋ. Nyan ca jɔ tïŋ, abïn kuande, aba dhil ŋic, ye mɛnh ŋa, ku ye nyan ŋa. Ku ba dhil ŋic, ë nyan ë ruɛɛi kënë yïn, ka cï ruɛɛi kënë yïn. Ayïn kuande thiic, ruɛɛi kënë yïn, ka cï ruɛɛi kënë yïn. Yïn cïn lëu ba lɔ gɔ̈k, ke yï kuc kuande nyan, ku nyan acï lëu bï gɔ̈k kënë yïn, ke kuc kuandu. Acan ɣɔn piny thɛɛr ɣɔn, aye luel aka deŋ yic ŋö? Kɔc deŋ nyïn. Ayo, ca piŋ kën. Ai, ke kuat, aye thiic, ye nyan ŋa ŋa, ku palɛɛrden ye juɔŋ, ku palɛɛrden wun, ku palɛɛrden man, aca jɔ gir cu, ke nyan ajɔ yï lat naŋ en, ku jɔn thiɔ̈ɔ̈n ku look ɛn, aya kɔɔr bï ya gɔ̈k wën yic. Ee gɔ̈k cïn yic kë, cïn kë jak. Aye yïn jam në run. Ku nya, ee yï looi muɔi yic, ë kön aŋɛ, ku na lueel ë kön aŋɛ, ke yen tɛ̈dë bï liu ye kööl, acan ben ë them nɔm bï ŋic ye kɔɔr en. Acï kɔɔr. Acï kɔɔr. Alë bï wën ku riɔ̈ɔ̈k, thɛɛr kɔ̈k bï tɔ̈u ke cï kɔɔr bï piŋ, cän ben ë them, na ye raan dɛ̈t ke yïn jët. Yen acï cï man de riny de ruɔ̈n, na cä raan tïŋ raan gɔ̈k, ke ka luel bï pɔ̈k lɔ thɔ̈ɔ̈r. Acie yen. Yïn cï ma juëc röt ba, të bï nyai gam thïn, ku të yïn looi thïn, ku të yïn cieŋ thïn. Juëc de tëde jam, ku cieŋdu, ku pïïrdu. Kakë aye, ake nyïï ke kɔŋ ŋic. Lakin ë telephone yic, telephone jɔn aŋö ye jɔŋ ŋic, ye yen. An, yïn lë ba pit telephone yic. Acie enough. Ka cän nyïï thiëc kun tök luɛl anyïï, yak röör kun ŋic wadï. Go luel ake mony cä we röt piŋ. Go luel acäk röt piŋ ŋic. Go lueel ë telephone, ye piŋ në röt ma dhuɔɔm kën. Ba jɔ, bäk röt piŋ, a jɔŋ ŋö ŋic yen. Të yen ka ke luɔi thïn, ku të yen cieŋ thïn, tɛ̈dë ya dɛk miam. Au ye cuëër, au ye raan, ku akuc kë lëu bï luɔi tiŋde ku mïthke. Akuc, can anɔŋ kɔc kɔ̈k, raan akɔ̈k nya, ku kɔ̈k kuc tï, na kɔ̈k nya, ku cäk röt yïn piŋ, an, miäk le liac. Ɛn ka cï mɛnh ɣɔn liac nya, na ɣɔn jɔ thiëëk, a ɣɔn jɔ luel, mum ë pïk ke, ku jɔ meth nyith dhiau, go lith dhiau aya. Can tik alɔ ka wën ke pïïr alek ke kɔɔr. So, abɔ̈ raan thïn, ye raan tïŋ. Alë bï nyan dïït awën alë bï rɛɛc, ku lueel, yïn ë meth, yïn ke ŋic. Cï lëu bï gam. Yen ke cɔɔk de thiëëk. Cï man ɣɔn yen, yïn ë piŋ ke ye gäŋ ma bï röt lueel ka cï raan diën ë thou. Kɔc aa ye röt kɔ̈ɔ̈c. Na cie kuan cï nyin jäl, ke kɔ̈ɔ̈c, kɔc aa ye röt kääc. Yen ke të buk, cï man de wäär man, cï wën kën kääc, ku ka ye ke jɔ cɔn, ë paan de Luanda Gäräŋ. Aye ke cɔɔi paan de Luanda Gäräŋ, të len thiëëk lueel. Lakin aye ke cɔɔi mïth ke Deŋ Thuc, wät ke kerou, ku nyïïr ke kerou. Kɛn tïŋ. Të wo cieŋ thïn, wo ye röt kɔ̈ɔ̈c. Ku ka liu man ë kɔc bï jäl. Aye tï, diɔ̈ɔ̈r ë ruɔɔn aya däŋ, aye lueel, an cï bɛ kɔ̈ɔ̈c, an cï bɛ kääc, acan ŋö, ë tɔ̈u kën, behavior ë mony awën cï kɔ̈ɔ̈c. Ë suppose bï ke ŋic ya tïŋ ku muk ke ka piɛth aa mïth ke ka, ë part of his body. Ke ye cɔn tïŋ de këtɔ̈i këtɔ̈i. Ë baŋ de guɔ̈pde. Na cak ya cɔn raan, ke ka lëu bï ke ya ŋic tïŋ. Ade röök kɔ̈k, ë lueel acï tïŋ kɛ̈ɛ̈c, cï bï ŋic tïŋ apiɛth. Abï jɔn a tïŋ dɛn bï thiaak kënë ka wäc. Ka wäc të nɔŋ kɔc acän, kɔc ka waar röt kɔc ke ruɔɔn. Ee, yen ë cuk lec arëtic, në wël piɛth kuɔn cak lueel wo dhiɛc ke wo la tueŋ, adeŋ kɔ̈k kuc ke në cieŋ ë Jiëŋ yic ku në rin ë Jiëŋ yic. Kuɛi, wun thɛɛr a piŋ, diäär tɔ̈u röt kï mɛnhënë, ku yök mɛnhdi, ŋö, dek cak yïn, akuɛi cak keek de wään thɛɛr, ama keek loidï, aŋot ba lëu wok ëman ku kɔ̈k cï cuai ku kɔ̈k cï cai, ë ke yek loidï wään thɛɛr. Cai aye yök ba can atuc. Cuai aye ke yök. Can a yök keek atuc. Ku ca aye ke rueet. Pïu aye ke dek. Thoŋ de Jiëŋ akɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k. Ama nɛn ë tëë ɣön ë kɔc. Aya luel acï keek ke dek ke ca aye ke rueet. Yen ke, aye luel aya Kenya tën. Aluel aca, mɛnh ca dek ca. Ë thoŋ Jiëŋ ŋa riäk. A kɔc kɔɔr bïk thoŋ Jiëŋ riɔ̈ɔ̈k. Cak acï ke dek aye ke rueet. Okay. Cuai aye ke yök. Agut cï aye yök. Agut cï ku dɛ, ke ye cɔn bä. Dhäŋ ni. Dhäŋ kuɛc. Ë madïta. Aye cɔn dhär. Dhär aye yök acan atuc. Aye cɔn dhär. Acie cɔn madïta. Thoŋ Jiëŋ aye cɔn dhär. Dhär. Okay. Ku daŋ kɔ̈k ke kaman cï man, adeŋ ka kuɔn ye wo cam ka ke cï man yïn malagɛ, wo deŋ riai, wo deŋ ajila. Yï ke cɔr ni thoŋ Jiëŋ, can wo thoŋ Jiëŋ man adeŋ le thok thok kɔ̈k, ale ke ke thïn. Aiwa. Ajila, aye cɔl mac cï cir. Okay. Mac cï, can ŋö, cök ɛn, awo, thɛɛr kɔ̈k aye cɔn akɛŋkɛŋ. Kɛŋ. Tï, tëŋ, tëŋ. Kënë, ajila kën. Der, ye cɔl riai. Aye cɔn thurumbin, rian në riir. Motor aye cɔl tutut, can ë të yen tutut, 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 tutut. Ë ke rin ke. Ë ke rin ke. Malaga. Malaga. Aye cɔn tuŋ, au riu, aye cɔn riu rawou. Lakin atuŋ acï guaŋ ɣɔn. Tuŋ, ë weŋ, ë tuŋ de weŋ cï nɔ̈k. Ŋa ye lööm, ku le kɔc ye juiir bïk lɔ gɔ̈ɔ̈n. Ku bï looi ke thuthi. Bï ya gem. Aye cɔn, bïn ya gem, aye cɔn tuŋ. Malaga ë riu rawou, thial. Ë luak, luaŋ da cööm awën, tɔ̈u ke maric na cï ke tɔ̈ jɔn cam rur, agaan të cïn cam rur, ke ka jɔ lɔ kuany, ku bɔ̈ ku jɔn cuɔth thok, acan ee thoŋ muɔth. Yen ke ke ye lueel, na löm en ke muk thok ke ka ŋoot thok. Yen ka ye lueel, a nyan en, ba nyan ŋeu. Mana yen amuɔth, ba tem thok. Yen ka ye kɔŋ lɔ cuɔth thok. Ku thaan pïu, ku jɔŋ ke juiir, jɔŋ ke waak, jɔŋ ke waak pïu tuc. Tɛ̈ɛ̈u kek. Ka kuɔn ke ye wo ke cam kan ka. Ai. Iya. Kan de kan ka. Ka yïn cuk lec arëët, në cieŋ de Jiëŋ yic ëmënë, ke yï raan dït, ye ka ŋö ye tïŋ, ke dek päl, pɛ̈l Jiëŋ ke, ye ka ŋö ye tïŋ dek cï Jiëŋ ke päl, në cieŋ de Jiëŋ yic. Ka ke, cï man ke rac nɔŋ wɔ. Lakin aye ya kɔc. Yani ba tiŋ de, wuur ayï thou. Ku tiŋ de wuur atɔ̈ ke meth. Aye yïn lɔ wër. Ku ka ye cɔc mou. Ku ka ye ya kɔc. Ë tuŋ rac nɔŋ wɔk. Ku ka ye ya kɔc. Nɔŋ wɔk, acan aye lueel ŋö lueel, na yïn ye raan pei, ke ka lɔ mïth, ale ke jɔt rɔn në nhial, ke jɔt mïth, ku le ke jɔt. Ë töŋ de kärëër yic, ë rac, ë mou, ë tiŋ de wuur, ku ka, ku yïn cieŋ wën ë yen, aya lueel, ë kënë arac ë cieŋda yic. Lakin acïn të yoku luɔi en ŋö, ë kɔ̈ɔ̈c. Na cïn wël en ë bï tik, lɔc, ke ka cï pän. Cï kɔɔr bï bɛ̈c jäl. Yen ayïn ë tïŋ ke lɔ ɣöt ë tɔ̈. Na cï aa raan cï thou ku kën bɛ̈i, ë bï bɛ̈c awën ë kɔc nɔ̈k. Bï bɛ̈c ke run. Bï bɛ̈c ke run. Ma ke ka lïn ë mïth, aa lïk ë dhiëëth ku ka muk keek. Acieŋ apiɛth ënɔŋ wɔɔk. Can ŋö, wɔ cï röt pɔ̈n bï kɔc la lim ë cääri. Ëmɛn ë lim acï bɛ̈n. Kɔc aa lim ë cääri ku ka liu nɔŋ Jiëŋ ayen kɔc ka, aluel ayïn bï kɔc alat, au yïn bï kɔc aket ket. Wɛ̈t ë cɔn bï kɔc guur riɔ̈ɔ̈c, ba kuan ba muk. Ee töŋ de kathiek, luel ayïn kɔc alat, yöŋ cïn kuandu cïn en tïŋ. Na dɛŋ cïn käŋ, ke yïn tïŋ kuandu, can cï kɔc bï lar. Au kɔc ka ket ke. Ee të ye Jiëŋ cieŋ thïn. Ku wɛ̈t ë cɔn riëëu, ba kuandu ba cie cä lat në yïn. Ëmɛn acï puɔ̈n. Ku ɣɔn ye kɔc röt lar, au kɔc ka bï ke ker. Ee töŋ de ë ye kɔc gën, ba kërac ba cï looi. Kënë ee töŋ de kathiek yic nɔŋ wɔɔk. Baŋ awën de lɔ ɣöt, lɔ tiŋ de wuur, ee töŋ ë rac nɔŋ wɔɔk. Alë ba lueel ë karac në ŋö, acan aye cɔc moor. Lakin aye kɔc kuɔ cɔc kɔ̈ɔ̈c. Yïn ë tiŋ na ca thiëëk, yïn ë thiëëk ke yï monydït na në miɔ̈c, cï bɛ lëu ke yïn gɛm tiŋdu. Ku yek mïth ke ŋa? Ku yek mïth ke wuur. Në të ye luɔi, ka cï luɔi ka dɛŋ kɔc tëmën. Dɛŋ kɔc. Nin cuk lec arëët, në wël piɛth ɣɔn cäk lueel, wël piɛth miɛt arëët, cän wël cï kakë, cï ril, cï kɔc ë yök, ril ë cän, cän kɔc dït ëmënë, cï kɔc ke dɔl atɔ̈ ke kuɔc wo nhiaar buk cieŋ de Jiëŋ thɛɛr, buku histories da wo Jiëŋ, buku ya keep nɔŋ wek, because wek kɔc dït ëmën, të wo yï mɛn ke yï rɛɛt ka ca tïŋ ke akääc, cän ë käŋ thɛɛr Jiëŋ kënë. So, aye wo nhiaar, cuk ya bɛ̈n nɔŋ wek, ke wo bɛ lɛ̈k köl köl thɛɛr ke Jiëŋ, ku të bï wo röt mac thïn, ku wo mïth bɔ̈ ë run. So, kënë yen akër ka ba jɔ thiëëc yïn mɛnë, ku bï wo wek wa jɔ guur, wo mïth bɛ̈n röt ke yen, ye tïŋ buk röt mac dï, ye many röt ë yen tïŋ, lok röt mac ke wo bï la, kënë kueer piɛth yic. Ku alok röt kueer mac ke wo bï la kueer rac yic. Many röt ë kɔc ba lɛ̈k wo köl cï köl. Yes, many de röt aca lueel kun wään can tɔ̈u piny në Nakuru. Aca lueel ku luɛl, na de bäny ke community, au kɔc muk kɔc. Në biäk de, në daku nïm muk Junub Sudan, ke wo wun mïth cɔɔl. Ke ye mïth kɛ, can ke nyïn aa wo kuɔ̈i lon. An, paan ë cɔn Kiti adeŋ akunɔmde. Paan ë cɔn Tëët anɔŋ akunɔmde. Langa anɔŋ akunɔmde. Aya lueel ku luɛl akutnhom kënë, akɔɔr bï maŋɔ̈ɔ̈r bï ke cɔɔl, ku bï wɛ̈n ë nyic. Ade wɛ̈n ë nyic, ade wɛ̈n ye kɔc ke röt wum, ade wɛ̈n kɔ̈k ke kɔc miöön, ku jɔn aa miäu. Ke ɣɔn ë cɔn tau, aye Jiëŋ cɔl tau Ragɔ̈k, au bɛ̈ŋdï. Ke kakë, rïnde ɣɔn kënë kɔɔr. Ku ka kɔc aa lɔc röt ɣɔn thɛɛr. Cïmën de ke röt thiik, acï lë bï ke gɔ̈k, aluel na lɔ yök wën ë diɔ̈ɔ̈k, ke tɔ̈ ke rimku acï bï cɔl rin, ku ka bï röt tɛm. Yï duɔ̈k bï guɔ ya, yïn yï rɔt ben ë diɔ̈ɔ̈k. Ɣɔn thɛɛr. Ɣɔn thɛɛr. Yïn cï lë ba gɔ̈k path path. Ku ka cie yök dhate ɣali. Arin ë cï yöökde, ku yïn lë ba rɔt gën, nya agën röt, ku raan thii agën röt. Ajan ŋö ba kɔŋ cuc. Aye cɔl cuc, yan ë ba riɛl. Kakë, aa, ke ye ka kɔc ke röt gën. Ku mɛn acï looi ke kërë pon, ku ke kërë kɔc. Na kɔɔr bï rïnde mɛnë, ee ku mat, ku bï kɔc röt dɔ̈ɔ̈k bï gääu bï aa yen ke tueŋ, ku bï jam bï piööc, ke cie tɔŋ. Bï jam bï piööc, adeŋ kueer, ke ye cɔn, thukun cä la thïn. Ade thukun de wɛ̈t de Nhialic. Bï kɔc aa interact, bï kɔc aa bɛ̈n ku jam kɔc. Bï wën, bï ke ya rɔm ke cie tɔŋ. Hä? Adeŋ social study. Adeŋ kë ye cɔl, kë cuku kueen, kë ye cɔl, ba ciëk, bï ke ŋic röt, bï ke ŋic röt, ku bï wën ya rɔm, bï wën ya rɔm ke cie tɔŋ, ku bï kɔc röt aa jɔ̈ɔ̈ny, kɔc rënduɔ̈n acie bɛ jɔ̈ɔ̈ny. Na jäny raan, ke ka lueel ye tiŋdït cï rɔt kuöc looi, au ye monydït cï rɔt kuöc looi, acïn kë ŋic, alueel aye na ye gäk, ku ke rin de wën, acïn pïïr kën. Ee, diäär dït ëmën acï mam, ka ye lueel acïk mïth kuɛ̈ɛ̈ muk, lakin mïth mɛnh moc, de ye ruɔ̈ɔ̈n, aye lueel ye gäär rin pïïr. Ku yen ka ye, ya con de dut kënë raan dɛ̈t ë lueel ke political. Alueel acie cï wumä, acie cï la jama, yen cïn ka ŋa ŋic, alë bï lɔ bɛ̈n ke ke ŋö, ke ke yïth kɛn. So, ëtënë, akɔɔr bï kɔc dït, ku diäär dït bï ke ya riëëu. Ku röm, ku bï kɔc bɛ̈n tëtök röm de wël. Ku cie tɔŋ. Akuɔi yöŋ cï kɔc pïïr Kenya. Kenya man cï lë ba mïthken yök ke ke thaar ë cäric. Ku mïth kuɔ ka ye thɔ̈ɔ̈r. Nyïïr kuɔ ɣɔn aa ke gali. Lakin man aye mɔny Kenya luel kënë luel, ka yak luel wa nyïïrkun aa gali. Acie yak rakis man. Agɔk Kenya. Cïn yï ciɛkdan tök, yï ciɛkda wo cï röt ɣaac, ciɛŋda cuk waar. Kënë cï rɔt looi, ye wëu, ku ye mïth cam ke Kenya, wo ye ŋö, cä jɔ ŋic. So, aya lɛ̈k rem, bï kɔc röt aa jiɔ̈ɔ̈ny, ku bï kɔc bɛ̈n tëtök, ku cï wo kök, bï kë bï wo, ye ŋö ku looi, gäär. Ku mat kɔc ëtök, ku bï cieŋda bï riëëu, ku cï bï riɔ̈ɔ̈k, yen kë ke ya lueel kënë. Yen yïn cuk leec arëët, jïn raan daai köl cï köölë, kënë South Sudan Big Bell, nhiaar en kaman, ku ye cieŋ de Jiëŋ ye nhiaar kaman, ke ye luɔi share can bï raan dɛ̈ŋ bï lɔ goi. Ago raan, go ku röt miëth ëbën, ku buk wël kɔ̈k buk kek aa rɔm, yen ke Maliɛt Deŋ, raan tök ënɛn, Uncle Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Uncle Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn cuk leec arëët, Nhialic kënë. Yïn ca leec arëët, Jacob. Nhialic kënë yïn. Yïn cuk leec. Alëu röt bï Jiëŋ lɔ piŋ, ke piɛth. Ku bï cieŋ de Jiëŋ bï riëëu, ku bï pïïr ë Jiëŋ bï riëëu, ku bï kɔc röt aa jɔ̈ɔ̈ny, jɔ̈ɔ̈ny yen ë ke pïïr. Raan aa jäny raan nïïm, ke yen ë ke pïïr, acï yïn ë lɛɛr tërac. Raan ë jɔ̈ɔ̈ny acïn raan man nïn, ë raan loi, ë raan nhiaar yïn. Ku ka kɔɔr ba lɔ cök, ago ya raan de köndë. Yïn ca leec, ala bï ke kɔc ke bïk lɔ looi rin ke wun ku wä ku jɔŋ. Amen.